Мин библиотекаҕа үлэлиирим быһыытынан уһун сылларга 75 сыллаахтан ылата сэрии бэтэрээннэрин туһунан ханна тахсыбытын, кинилэри үйэтитиигэ, кинигэҕэ уонна хаһыаттарга, сурунаалларга таххыбыт ыстатыйалары, дьоннорум оттолоругар манна баар хаартыскаларын игин мунньан үйэтитэн урут уголок боевой трудовой славы диэни оҥоро сылдьыбытым. Кэнники сылларга бу Аҕа дойду сэриитэ ыраатан истэҕин аайы биһиги бэтэрээннэрбитигэр төннүү республика үрдүнэн улуустарга, нэһилиэктэргэ күүскэ барар юбилейдар аайы. 1992 сылтан ылата память кинигэ тахсан биһиги сүрдээҕин онтон туһанабыт уонна бу Сахабыт сирин буойуттара бука бары манна киирэннэр 9 том тухары үйэтийдилэр. Бу кинигэҕэ биһиги билэр республикаҕа биллэр салайааччыларбыт Климент Кириллович Корякин, Михаил Прокопьевич Габышев, кэнники бу Кирилл Егорович Павлов диэн дьоннор улахан улуустарга бэтэрээн сэбиэттэрин кытта нэһилиэктэргэ үлэлиир энтузиаст дьоннору бу сэрии бэтэрээннэрин мунньар тыл үлэһиттэрин мунньар дьоннору кытта үлэлээннэр сүрдээх улахан үлэни көрсөн үлэлээтилэр. Холобурун бу бастакы кинигэҕэ память бастакы кинигэтигэр алфавитынан суруллубута. Онтон кэнники сылларга буоллаҕына тахсар кинигэлэргэ улуустарынан киирбитэ. Биһиги Бэрт Ууһун нэһилиэгин дьонноро төрдүс туомҥа киирэ сылдьаллар буойуннара. Память кинигэ сэттис туома 99 сыллаах таххыбыта. Манна ити 1941 45 сылларга Килбиэн Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ килбиэннээх үлэлэрин иһин мэтээли ылбыт тыыл ветераннара киирбиттэрэ бука бары. Эмиэ улуустарынан, нэһилиэктэринэн, улуус иһигэр нэһилиэктэринэн. Ол иһигэр холобурун биһи дьоннорбут эмиэ киирбиттэрэ. Ону таһынан биһиги Бороҕоннооҕу библиотека үлэһиттэрэ уонна Николай Ефремович Аммосов буоланнар бу кинилэр кыайыыны уһансыбыттара диэн Уус Алдан улууһун өйдөбүнньүк кинигэтигэр Аҕа дойду сэриитин сылларыгар Сталин мэтээлинэн ити килбиэннээх үлэлэрин иһин мэтээли ылбыт дьоннор туһунан кинигэнэн 2000 сыллааҕы таһаарбыттара. Манна тэрилтэлэринэн үлэлээн, тэрилтэлэргэ үлэлээбит дьоннор эмиэ киирбиттэрэ. Ол иһигэр холобурун биһиги алта киһибит киирбитэ уонна буоллаҕына нэһилиэкпит холгостарын 212 холгостааҕа киирбитэ бу кинигэҕэ. Уонна алта үлэһит киирэллэр. Бу төрдүөн биир, төрдүөн биэс сылларга Аҕа дойду сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин медали ылбыт дьоннор бука бар. Биһи нэһилиэктэн Аҕа дойду сэриитигэр 129 киһи барбыта. Биһи ити урут 200 127 киһи диир этибит. Онтон кэнники Алексеев кинигэтигэр чуолкайдаһаммыт уонна Бээрийэттэн Васильев Илларион Илларионович киирэн Сивцев Лазарь диэн киһи киирэн 129 буоллулар бу Торуой бэт туһуттан барбыт дьоннор. Хомойуох иһин, 79 киһи фронтан сэрииттэн эргиллибэтэҕэ. Биэһэн биир саллаат эргиллэн эйэлээх олоҕу тутуспута. Кинилэр истэригэр үс саллаат хорсуннарын иһин Ийэ дойду орденнарынан наҕараадаламмыттара уонна түөрт саллаат хорсунун иһин медалынан наҕараадаламмыттара. Манна холобурун биһиги билэбит бу Портнягин Егор Петровиһы Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаланар. Копырин Сергей Петрович Отечественной войны второй степени ылар уонна офицер эмиэ Бурсак Тарас Дмитриевич Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаланар. Гаврил Нестерович туох хорсунун иһин мэтээллээх. Итинҥэ биһиэхэ түөрт саллаат хорсунун иһин медалынан наҕараадаланар. Ону таһынан биһиэхэ 30 холкуостааҕы кэнники чуолкайдаатыбыт, арыйда туохтааммыт, үлэлэһэммит, үлэ пуруонугар мобилизацияламмыт дьоннор бааллар. Уонна 1975 сыллаахтан Варвара Васильевна Местникова биһи сырдах орто оскуолатын саха тылыгар литературатыгар учуутала тохсус основном чэ тохсус кылаас оҕолоруттан талан оччотооҕуга баар тыыннаах сэрии бэтэрээннэриттэн ахтыыларын хомуйтарбыт эбит уонна аймахтарыттан. Ол ахтыылар кини уолугар Иннокентий Васильевичка Местниковка уурулла сылдьарын мин илиибинэн уһуламмын кэнники бу фондабар киллэрэммин билигин ол Эмиэ онтон-мантан мунньубут матырыйаалбынан сэриибит бэтэрээннэрин туһунан кылгас да буоллар ахтыылар урукку оҥоһуллубут кинигэлэртэн киирэн биэрдилэр, ситэриллэн. Уонна бу улууспут эмиэ Кыайыы 65 сылын көрсө маннык үс кинигэни таһаарбыта. Манныгы кинигэ биһиэхэ хомойуох иһин суох, библиотекаларга тиксибэккэ хаалбыта. Иккис, үһүс кинигэлэр тахсыбыттара биһи нэһилиэк бу манна үһүс кинигэҕэ киирэ сылдьаллар сэриибит бэтэрээннэрэ. Онно мин основном бу Балбаара Баһылаевна матырыйаалынан бу матырыйаалы киллэрбитим. Онно урукку баар ахтыылартан. Ону таһынан биһиги ити икки эписиэр киһибит Бурцев Тарас Дмитриевич уонна Гаврил Нестерович Ефимов буоланнар бу офицер Якутяне диэн кинигэ киирэ сылдьаллар. Бу кинигэ тахсыбыта ыраатта, уже 95 сыллаахха тахсыбыта. Инньэ гынан бу кинигэ эмиэ наһаа улахан суолталаах Саха сирин эписиэр уолаттара уонна манна Тарас Дмитриевич хаартыската баар. Маны таһынан холобурун сэриигэ баран өлбүт дьоннорбут тустарынан балайда улахан ахтыылар бааллар. Дьоннорун ахтыыларын туһунан кинигэлэр тахсаллар. Онно холобурун биир үчүгэй кинигэнэн, дьоһуннаах кинигэнэн биһиги Ленин орденнаах Аҕа дойду сэриитин ветерана Москва анныгар сэриилэспит, эргийэн кэлэн, ранее буолан эргийэн кэлэн баран, бу биһи Победа холбоспутун бэрт уһун нэһилиэгин республикаҕа Советскай Союзка кытта аатырдыбыт Петр Николаевич Данилов буолар. Кини эһиил 100 сааһын туолуохтаах уонна биһи бөһүөлэкпит тэриллибитэ, Победа холкуоспут тэриллибитэ 70 сылларын туолуохтаахтар. Биһи онно нэһилиэкпит кинигэтин бэлэмнэммитин Уоһук Сэмэнэбис салалтатынан Портнян Гаврилович уонна Черкашин Гаврилович бэлэмнээбиттэринэн кинигэ бэлэмнии сылдьабыт, ситэрэн биэрэн матырыйаалын 2000 сыллаахха бэлэмнэммит эбит. Уонна онно хаартыска мунньан, тыһыынчаттан таха хаартыскалаахпыт. Ону киллэриэхпит диэн бу уже быйылгаттан ылата үбүн-хаччытын нэһилиэк дьаһалтата уга сылдьар. Бу Петр Николаевич Данилов оччотооҕуга сэрии кэнниттэн айгыраабыт хаһаайыстыбаны чөлүгэр түһэриини таһынан түөрт кыра холгуоһу холбоон Победа холгуоһу тэрийэр. Бу ыраас уулаах улахан күөл эбэбит үрдүгэр Сырдаах күөлүн үрдүгэр саҥа бөһүөлэги туттарар уонна сразу төрдүөн сэттэ 46 сылтан общественнай тэрилтэлэри, оскуоланы, балыыһаны, уот биэрэр станцияны, кулуубу итиирдик туттарбытынан барар. Онон биһи оскуолабыт 47 сыллаах тэриллибитэ уонна бу Бүөтүр Николаевич холкуостаахтары дьиэлээһиҥҥэ күүскэ бу бөһүөлэк сразу сандаара түһэр, уот киирэр уонна дьон-сэргэ манна тоҕуоруһар. Оскуола начальник оскуола аһыллар уонна сэттэ кылаастаах оскуола туттарар холбуоһунан олорон кэнники ити улахан оскуолабыт тутуллубута. Онон Бүөтүр Николаевич сэрииттэн кэлэн үлэлээбит ветераннары түмэн, олохтоохтору түмэн сүрдээх күүстээх үлэни ыыппытын биһиги махтана саныыбыт. Сэрии сылларыгар ханна да буоларын курдук дьахталлар, оҕолор хааланнар фроҥҥа, тыылга күүстээх үлэлэрин көрдөрбүттэрэ. Онно бу Дмитрий Семенович Андросов эмиэ Сэһэн диэн киһи ветеран, үлэ ветерана киһи, хаһаайыстыбаннай салайааччы, сүрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбыта, үтүөлэрэ умнуллубат диэн бу холкуос председателлэрэ. Сэрии сылларыгар дьонноругар сутааһыны, аччыктааһыны таһаарбатах, дьиҥ-чахчы дьоннорун туһугар кыһанан үлэлээбит, дьону түмпүт, үлэлэппит дьоннор үксэ дьахталлар холкуос председателлэрин тустарынан кинигэ. Манна биһигиттэн эмиэ Наталья Захаровналаах кииртэлээбиттэрэ. Маны таһынан тракторист кыргыттарга эмиэ кини кинигэ таһаарбыта. Тылга кыайан уһансыбыттара диэн. Манна биһиги нэһилиэктэн кыргыттар киирбиттэрэ. Холобурун бу Данилова Наталья Гаврильевна диэн Бурцева Евдокия Григорьевна, Иванова Ефросинья Нестеревна, Иванова Мария Дмитриевна, Портнягина Варвара Петровна, Пестрякова Харитина Петровна, Стручкова Анна Петровна буоланнар. Билигин биһиги ортобутугар тыыл үлэ ветераннара бааллар. Оччотооҕуга сэрии кэмигэр оскуола оҕолоро, кыра оҕолор уонна сэрии тулаайахтара бааллар. Бурцева Мария Петровна, аҕалара сэриигэ өлбүт, Колодезникова Ракета Семеновна, Степанова Матрена Николаевна, Портнян Гаврил Гаврильевич, Харунова Павлина Тимофеевна уонна тулаайах улааппыт учуутал буолбут биһиги учууталлар учууталлара үрдүк аатылбыт улууспут нэһилиэкпит бочуоттаах гражданина РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Гоголев Михаил Алексеевич. Маны таһынан биһиэхэ холобурун бу истиэндэҕэ көстөрүн курдук тыл тылга үлэлээбит туохтарбыт бааллар, үлэ пуруонугар сылдьыбыттар бааллар 30 киһи. Олортон хомойуох иһин сорох хаартыскалара суохтар, сорохтор хаартыскалара биһиги даҕаны оччотооҕу 75 сыллаахха ситэ суруйбакка хаалбыт эбиппит ити биһиги туохпут буолар. Саханан даҕаны ити арыый да биһи куоттаран хойутаан саҕалыыр эбиппит. Ону таһынан нэһилиэк кинигэлэрэ тахсыталаатылар. Холобурун хатыҥ сыһыыларга үчүгэй кинигэ таҕыста, Чирэпчилэргэ Анна Гаврильевна Ластина үрдээх үчүгэй кинигэни таһаарда. Ону таһынан бу бэрт уустарыгар биһиэхэ биирдиилээн дьоннорбутугар Ивановтар Петр Николаевичтаах эмиэ сэрии кэмин оҕотун туһунан кинилэр маамалара Мария Ивановна туһунан бу Ракета Семеновна эдьиийэ Матрена Семеновна диэн үрдээх убаастабыллаах кырдьаҕас педагогическай үлэ ветерана, учууталлар династияларын эмиэ чилиэнэ Матрена Семеновна Гоголева сүрдээх үчүгэй кинигэни таһартаабыт биэрдилэр. Маны таһынан Уйбаан Бахсылыыра биһиэхэ Сэрии кэмин оҕолоро диэн серияҕа биһиги нэһилиэк дьоннорун Октябрина Ивановна Петрова туһунан, Павлина Тимофеевна туһунан бу кинигэҕэ бааллар. Кини маннык иккис кинигэтин эмиэ бэлэмнии сылдьар, быйыл тахсара буолуо. Холобурун бу сэрии кэмин оҕолоро диэн серияҕа бу маннык нэһилиэктэн элбэх киһини киллэрдэ. Бу улуустан хомуйан таһааттарбыт кинигэтэ буолар. Быйыл кыһын биһиэхэ олунньу ыйга кэлэн бу кинигэтин туһунан бэйэтин айар үлэтин туһунан сүрдээх үчүгэйдик оҕолору нэһилиэнньэни кытта көрсүһэн манна кэпсээбитэ. Уонна бу Иван Басылыров, Иван Иванович Попов бэйэтэ сэрии эмиэ Чурапчыттан төрүттээх Бахсыттан. Инньэ гынан буоллаҕына сүрдээх үчүгэй уус-уран тылынан талааннаах поэт, оҕолорго эмиэ айымньылардаах, үчүгэй баай хоһооннордоох, элбэх кинигэлэрдээх уонна улахан фотограф киһи. Ветераннар тустарынан улахан олох истиэндэ аҕалан туруорбута уонна манна сүрдээх үчүгэйдик кэпсээбитэ, кинини кытта көрсүһүү буолбута. Онон бу Уйбаан Басылыырап бу сиэрийэтигэр күүскэ үлэлиир диэххэ наада. Уонна ким Данилов Алексей Николаевич Уоһук Семенович Портнягин бу сэрии бэтэрээннэрин туһунан сүрдээх үчүгэй ахтыылардаахтар. Алексей Николаевич Данилов кэргэниттэн Саргылана Рожинаттан мин көрдөһөммүн бэйэтин сирэй көрсүбэтэрбин даҕаны Алексей аҕатын туһунан Николай Данилов туһунан балай да улахан ахтыытын ылбытым. Уонна Даниловтар аймах бу биһи бары билэр убаастыыр Марфа Михайловна Данилова бииргэ төрөөбүт быраата Ньукулаастыыр диэн уол баар эбит, Коля диэн, Николай диэн Данилов. Ол уол буоллаҕына хомойуох иһин 20 эрэ сыл олорбут эбит. 28 сыллааҕы төрүөх 48 сыллаахха сэллик ыарыыттан өлбүт эбит. Ону Мүрү оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан, тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан эдэр саас өйдөбүнньүгэ диэҥҥэ дневниккэ, уопсай тэтэрээккэ быһыылаах түрдүн түөрт хоһоону суруйбута баар миэхэ. Ону мен бу Алексей Николаевич ол уол табаарыһыгар Ия Петровна Рыбкина кэргэнигэр Кривошапкин Николай Ильичка бэлэхтээбит эбит, Иннокентий Ильичка бэлэхтээбит эбит. Онно хаалан хаалбыт эбит. Ону буоллаҕына Данилов Алексей Николаевич булан ирдэһэн диэбит курдук көрдөһөн Ия Петровна биэрэн ол хоһооннор бүтүнү уһулан ылбыт этэ уопсай тэтэрээккэ. Ону мин сайын эмиэ көрдөһөн ол Рожинаттан Өлүскэ кэргэниттэн Алексей Николаевич кэргэниттэн көрдөһөммүн ыламмын балтым Матрена Федоровна уһулбута. Ол билигин миэхэ фондабар сылдьар. Биһи итини мин хаһыакка биэрбитим уонна кыымнарга ыыппытым баҕар көрүлгэнгэ тахсыаҕа диэмин үнүрүн көрсүһүү оҥорон подпискаларын агитациялыы кэлэ кыһын сылдьыбыттара. Онно биэрбитим уонна урут эмиэ оройуон хаһыатыгар таһааттарбыппыт Алексей Николаевич эмиэ таһааттарбыта билигин мин эмиэ бу таһааттарыахпын баҕарабын киирэ илдьиэҕим. Оннук курдук итиирдик төһө да ырааттар син биир материал кэлэн иһэр. Билигин биһи оҕолорбут үчүгэйдик дьоннорун туһунан билбэттэр, сүрдээх элбэх ахтыылар, сүрдээх элбэх интэриэһинэй материаллар баар буолааччылар. Онон бу Кыайыы 70 сылынан биһиги арыый да кырдьаҕастарбыт баалларына, сааһырбыт дьоннорбут баалларына, дьоннорбут сэргэбит туһунан суруйан, үйэтитэн хаалларыахтаахпыт дии саныыбын. Уонна биһиги уһун сылларгаттан мин бу үлэлиирим устатын тухары дьоннорбут сүрдээн көмөлөһөллөр. Холобурун Алексеев Петр Николаевич буоламмыт биһи олохтоох телевидениеҕэ кини бэйэтэ даҕаны диктордары маннык ыҥыран сүрдээх элбэх мероприятиелэри, дьаһаллары, кыайыы тыыл бэтэрээннэрин туһунан материаллары муста, элбэҕи уһулбута биэдиккэ. Аны туран бу фондабытыгар баар хаартыскалары, эмиэ ыытыллар мероприятиелэри, дьоһуннаах мероприятиелэри барыларын Александр Петрович Иванов хаартыскаҕа түһэрэр уонна сканердаан биһи ол элбэх хаартыскабытын бүтүннүү онно кинигэбитигэр үлэлии сылдьабыт. Ону таһынан кини кыыһа Айна эмиэ биир кыһын манна почти хас да ый үлэлээбитэ. Эмиэ хаартысканы сканердааһыҥҥа. Ону таһынан бу туох диэххэ үһү хаартыскалар биһиги дөссө баҕарабыт Александр Петровичтыын Бэдиҥэ бараммыт Торуой бэрт ууһа кыһыл кэккэлэр холкуос биһиэнэ этэ биэһин сыллаахха дылы. Ол холкуос киһитин эмиэ кырдьаҕас учууталы, кыраайы үөрэтээччини Охлопко Петр Степановиһы көрсөммүт элбэх материалы онтон түһэрэн ылбыппыт сканердаан төрүччүлэри уонна ол улуус нэһилиэкпит кинигэтигэр кини суруйбут кыһыл кэккэлэр тустарынан суруйууларын киллэрдибит. Уже Зоя Романовна Гоголева бэчээттии сылдьар. Былырыҥҥыттан ааспыт сайынтан ылата, сааскыттан ылата бэчээттээн. Биһи икки кинигэҕэ үлэлии сылдьар кини Оля Саверина Дмитриевна кинигэ таһаарыахтаахпыт быйыл сүүс сылынан. Ол основном хаһыат уонна кинигэ ыстатыйалара дьон суруйбута. Биһи онтунна улаханы тугу да эппэтибит даҕаны, көҕүрэппэтибит даҕаны хаартыскалары уохтаахпыт уонна бэйэбит 13 уордьаннаах дьоннорбутун онно Ирина Дмитриевна суолун батыһааччылар диэммит уохтаахпыт. Балайда хаартыскалыы сатыахтаахпыт. Ону редактордатаммыт эмиэ көрдөрүөхтээхпит дьоҥҥо. Уонна бу маннык дьоннор баар буолан уопсайынан киһи үлэлииригэр үчүгэй уонна хайдах эрэ киһи настроениета кэлэр дьоннор поддержкалыыллар салалтан эмиэ поддержкалыыр дьаһалта Юрий Николаевич поддержкалыыр Ульяна Ивановна курутун көмөлөһөр өйүүр эмиэ сэдэх хаартыскаларбытын барытын оннук Бороҕоҥҥо эмиэ киин библиотекаҕа биһиги онтулабытын биэрэбит кинилэр эмиэ үйэтитэргэ курутун үлэлииллэр итиннэ Балбаара Николаевна Кожумова салалтатынан күүстээх үлэ барар биһи кыргыттарбыт исписэлиистэр улуус кинигэтигэр үлэлээтилэр элбэх кинигэлэри таһаардылар библиотека историятын таһаардылар оҕо библиотекатын туһунан кинигэ таҕыста улуус библиотекатын бэтэрээннэрин туһунан кинигэ таҕыста ону таһынан биирдиилээн бэйэлэрин историяҕа хаалыан сөптөөх краеведческай эмиэ кинигэлэргэ детскай библиотека даҕаны улахан библиотека даҕаны наһаа үчүгэйдик үлэлиир тыалар эмиэ оттон бу улуус кинигэтэ тахсарыгар бука бар материаллары биэрэн хаартыскалары биэрэн краеведтартан эмиэ чуолкайдаһан биһиги кэрэ-бэлиэ сирдэрбит тустарынан суруйтаран ылан итирдик үлэлиибит. Аны холобурун биһиги нэһилиэккэ ытык кырдьаҕастарбыт буолаллар буоллаа Черкашин Гаврилович сүрдээх элбэҕи оҥордо, биэрдэ, көмөлөстө куруутун бу кинигэлэргэ. Партнян Гаврил Гаврилович үлэлэстэ, биһи нэһилиэкпит кинигэтигэр ити кинилэр бу кэрэ-бэлиэ миэстэлэри үйэтитиигэ эмиэ бу Сырдаах күөлүн туһунан, Хаҥалас туһунан итиитик үчүгэй материаллары суруйан биэрбиттэрэ историяҕа хааллаҕа дии барыта киириэҕэ. Бэйэ нэһилиэкпит кинигэтигэр да киириэҕэ, улуус кинигэтигэр да киириэҕэ. Онон биһиги итирдик дьоннордоох буоламмыт уопсайынан баттаһа диэххэ наада, сааһырбыт дьоннорбутун баттаһа. Ити нэһилиэкпит кинигэтигэр ылсыбыппыт хаамай бириэмэтэ дии саныыбын. Онтон кэнники бириэмэ ааһан истэҕинэ биһиги итини былыргыны билэр дьоннорбут суох буолан иһэхтэрэ буоллаҕа дии олох хаамыытынан. Мантан саас биһиги арыый да бириэмэлэннэхпитинэ саас ити биллэрии таһаараммыт уопсай ыалларга баар альбомнартан хаартыска хомуйаммыт манна аҕалтараммыт сканердаан ылан эмиэ үйэтитэргэ үлэлэһиэхтээхпит оннук былааннаахпыт. Майаҕаска киирэ сылдьыбыппыт Анна Петровна Емельяноваҕа киирэммит эмиэ онно хаартыска ылбыппыт. Билигин улуус музейыттан эмиэ Ирина Дмитриевнаҕа биһиэхэ суох хаартыскалара ылыахтаахпыт. Ити курдук чэ үлэлии олоробут. Онон сүһүөхпүт кыайдар оттон үлэлиэхпит этэ буоллаа диэн итинник турунан.